Dumelang kaofela South Africa ka lebitso ke nna Mabonyoko wa mo YouTube. Ben ka rata go gopela donation South Africa ka hobane di millions tse ne ke na le tsona banyana ba ntlhotlhorile tsona le majita ne ke phela lona ba ntlhotlhorile ditšhelete a ke sana selo no ke iwane a ke sana banyana a ke sana dichomi so ho buima South Africa di bank details di teng ka mo di comment sectioneng ne nka thaba thata le ka ba ranta nka e amohela South Africa so hore tšhelete ya teng e fedile jwang ba njetse tšhelete e jwang ke tlo e tlhalosa pila ka di 22 tsa February ka 7:30 ko channel 161 mo I Blew It season 7 le make sure la lebella South Africa re ba expose batho ba lo re ba njile tšhelete ke le khopela South Africa a re lebelleng I Blew It ka di 22 tsa February mo 161 le lebello re ke jile bjang tšhelete le batho ba lo reng ke banyana le bashimane so ke nyaka le ithute something gore tšhelete tshwantse e berekise pila South Africa so ke khopela re le lebelle at least le ka mfa donation nyana ke tla ba shapo la bona mo ke tshwere meleke nyana ko lalla ka mokhana o South Africa ke ntho ke phelang ka yona meleke ke a leboha South Africa khopela re le tse di video he le mpona mona ke check ke fa story le tse di video le trending ba bang ba khona mpona mo ba ka donate la South Africa ke a leboha ngiyezwe SMS efonini yami bona buzira abanini bakuthenga imoto ezimbini Rolls Royce ay Mercedes le lang le ngithenge Henry sifaka izandla ngathi sesiyadelela sesiphila amaphupho wethu tebe nonke saphethizela yonke indawo siyangenelela obunye utshwala ngiqala ukubona ngaye la bafonini ngingawazi ukuthi kanti kunotshwala obunje I Blew It ntwana uMadiba buye le Robben Island I Blew It Sundays at 7:30 on Mzansi Magic.